RVA Tedim Tongluan a ngai Khristu sungah kong it thu zui nu le pa u le naute, tuni-a i zak Lungdamna Lai Siangtho in Luka lian 1 a neu 26 pan 38 dong i sim hi. Tua sungah bang i mu hiam cih leh Tonu Maria kiangah vantungmi Gabriel in va pai-in va hopih in, Tonu Maria tungtawnin tanglai peka mi tampite i a ngaklah Messiah mingsuahna hong la ding hi ci-in a thu i za hi. Hih thu Tonu Maria in zak ciangin lamdang sa mahmah hi. Tua khit ciangin vantungmi Gabriel in hih thu le late Pasian in vangliatna, Kha Siangtho Pasian i vangliatna tawh a piang ding hi. Maria aw, lau kei in ci-in thu na gen hi. Maria in zong Pasian thu um thu zui mi khat ahih mah bangin ama tungtawnin Messiah hong suak ding cih a theih ciangin a piang thei lo lam, piang thei lo dingin tuah lo zaw in bangci piang ding hiam, ken pasal ka thei nai kei hi ci-in na dong hi. Tua panin vantungmi Gabriel in zong Kha Siangtho in nang tawh om hi, Pasian mai-ah maipha na ngah hi. Kha Siangtho vangliatna tawh nang ta khat na nei ding hi, a min pen Jesu na phuak ding hi ci-in tomkim cingin Tonu Maria tel theih dingin a gen ciangin Tonu Maria in zong Pasian in na khempeuh sem thei hi, a sep lah bangmah om lo hi cihna upna nei ahih manin a tawpna kei pen Pasian sila nu hing, na cih bangin na gen bangin kei tung hong piang ta hen ci-in na sang thei-in, tua khit ciangin vantungmi Gabriel ama kiang pan na paikhia hi. Tua ahih manin tuhun eite Khristian nuntakna sungah zong Tonu Maria mah bangin Pasian in eite nuntakna sungah ama gam le lei a ding, ama lungdamna thu tangko dingin ei mimal khat ciat tungah lametna upna hong nei hi. Ei khat ciat khat ciat tuisawpna sakramentu i san khit a kipanin Pasian tanu tapate suak hi ta ahih manin eite in zong eima dinmun khat le khat kibat loh hangin i omna ciatciat ah eima i dinmun tawh kituakin Pasian thu le la tangko ding Topa in eite hong deih hi. Tonu Maria nuntakna sung en leng amah khuaneu khat a om, Nazareth khua khat a, a gamla mahmah le a khuaneu mahmah khat a om ahih hangin ama tungtawnin Pasian in na sem nuam hi cih thu i theih mah bangin eima i nisim nuntakna sung kei pen tua bang hi lel ing, tua bang pilna siamna nei keng, tua bang hi ing ci-in eite kineu en loin ei mimal khat ciat Topa Pasian in ama i gam le lei a ding hong zang nuam hi. Tua ahih manin eite lam panin piang thei kei, ken sem thei keng, gen thei keng cihnate tawh dawng lo zaw in Pasian in na khempeuh piangsak thei hi. Pasian in ama vangliatna tawh keima i a nemniam mahmah keima i nuntakna tungtawnin zang nuam peuh le na khempeuh zang thei hi. Ama i lungdamna thu tangko ding ahi zongin ama gam le lei a ding tangzai theih nangin sepkhiatna keima tungtawn a sem thei hi cihnate eite in lungmuanna i nei ding thupi hi. Tua ahih manin ei mimal khat ciat Pasian in hong zang nuam peuh le ahi zongin ei mimal khat ciat hong zang nuam ahih manin tuisawpna sakramentu i san khit a kipan eite pen Pasian tanu tapate suak hi ta ahih manin tua tawh kidungzui-in eite in eima i nisim nuntakna sungah koikoi i om zongin, i inn ah om zongin, nasep silbawlna i kuankhia zongin, lawm le gual tawh i kithuahnate ah zong eite in Pasian thu le late i kam tawh gen ding ahi zongin a diakdiakin i nuntakna tawh i Khristian i hihnate, i nuntaknate, kampaunate, gamtatnate tawh lakkhiat ding tuni Topa in ei mimal khat ciat tungah hong deih ahi hi. Tua ahih manin vantungmi Gabriel in Zachariah kiang zong a va kilak ciangin, a kilang ciangin Zachariah pen amah siampi hi in a siampi nasep a sep laitak biakinnpi sungah vantungmi Gabriel in a va hopih mah bangin a hiangin siampi ahi Zachariah in ta na nei ding hi a cihna thu vantungmi kammal a zak ciangin kei la teek ta a, ka zi zong teek ta hi. Bangci bangin a piang thei ding hiam ci-in uplahna na nei kha hi. Tua ahih manin tua uplahna hangin amah pen a ta Tuiphumpa John hong suah ma dongin ah kampau thei lo in ah na om kha hi. Tua ahih manin ei nuntakna sungah zong eite in ah i thagui thatangte tungah kimuang loin, kisuang loin, Pasian in hong zang nuam peuh leh i kum a ham mahmah ta ahi zongin, mumlai mahmah ahi zongin, Topa in ah hong zang thei hi. Topa Pasian pen ama dingin ah a piang thei lo bangmah om lo hi cihnate eite in ah lung sungah phawk den in, Pasian tanu tapa kician takin ah i nuntak theih ding thupi hi. Tua ahih manin ah vantungmi Gabriel in ah leitung gumkhia ding pa Messiah suak ding, leitung mihingte eite mah tawh kibang ahi Tonu Maria zangin ama tungtawnin ah Messiah Topa Jesu hih leitungah mihing suan hong la khin hi. Tunin zong vantungmi Gabriel mah bangin Pasian in zong ei mimal khat ciat ei nuntakna tungtawnin ah Topa Jesu thu le late, Topa Jesu i itna ngaihnate, Topa Jesu i lungdamna thute a thei nai lo mimal khat ciat tungah tangko dingin eite hong zang nuam ahihnate tuna thakin phawk kikin, eima nisim nuntakna sungah koikoi i om zongin i nuntaknate thuzui mi khat tawh tungzui tate zongin, tate tungzui kituakin ahi zongin, nu le pa dinmun ahi le zong, nu le pa dinmun kituak ahi zongin, sang naupangte ahi zongin, bang dinmun dang, bang dinmun ah i om zongin, eimah in ah Topa Pasian i tanu tapate kiciantakin eite nuntakna tungtawnin Topa Pasian in ah leitung mite a itnate lak nuam hi. Eima nuntakna tungtawnin mite tungah hoihna phatna, Pasian i diknate lak nuam hi cihna thute tuni eite in ah a thakin phawk kikin, Pasian in ah na khempeuh a bawl thei hi, ama dingin ah bangmah a piang thei lo om lo hi cihnate lungmuangin thei kawmin ah nisim nuntakna sungah koikoi ah i om zongin, koikoi ah bang na i sem zongin, Pasian tanu tapate kicing takin ah Pasian deihna bangah nungta zo, Tonu Maria mah bangin kei in Pasian silanu hing, na gen bangin na cih bangin kei tungah piang ta hen ci-in Pasian tungah kimuan kingai in ah nuntaknate hoih thei penpen in ah a nungta zo tanu tapate suahzawhna i biak Topa Pasian in ei mimal khat ciat tungah a mai thupha namkim hong piaksak ta hen. Amen.